Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sana yo cuy ko lah makan go dini hari lah go lah jam 2 ko alhamdulillah kada jo lai rami baru pulang lembur. Letak kalau orang rumah di bayi cubo menggoreng surang anguihnya. Meritulah. Cuman alasan awak basuh gini go do cek sana lah. Awak go sabananya lai go bagamo Islam apa indak? Lai manut ajaran agama Islam apa indak go. Nan saya tahu ambo sebenarnya dari dulu kamu kecek kan lemah. Awak go ndak ado ke manut ajaran agama Islam go do. Awak go ndak agama Islam ke go do. Karena ndak ado bentuk ajaran agama Islam tu nan awak hidupkan, jalankan, bangkitkan do. Kalau memang you ado salah satu bentuk kekuatannya. Ado daulah Islamiyah namanya. Atau lo mau dewa penggulu nenek mama di Minang tu Ado salah satu bentuk kekuatannya. Iko berserak-serak aja. Iko hebat. Iko mengaku santiang. Bala tu. Kalau untuk kadang-kadang lambo mapuan gua indak juga doh. Jadi memang SDM tu memang sumpah jabatan penghulu tu memanglah nyatu-nyatu gini go. Beliau-beliau nama ucapan sumpah tu dia kutuk kalau muloh. Ayo sana tu. Berserak-serak aja bentuk satu kekuatan tu nak do loh. Lah, tolong bagikan sana ya.